Inikagi pa Jesus sa ini ha pananglitan, taon na ha mga otaw hatag salig hupag kamatarong dan, baag pakaminus huduma ha mga otaw. Amin darwa ha otaw ha duminuon ku templo hupag sa sabua Parisiyo. Daw sa sabua manunukot hubuhis. Saon na ha Parisiyo migampo ha tagyanaon. Diyos ha magbabaya hualan. Tagpasalamatan ku ikaw tahariag kailing huduma ha mga otaw. Haag panlimbong daw ko na matarong daw mananapaw. Daw ko na adaan iling ta ini ha manunukot hubuhis. Baso manunukot hubuhis, diya da tuminiyadog tasuyok. Duminunghoy ta ag kaguol gayod hu mga sala din, daw migampo ha tagyanaon. Diyos ha magbabaya hualan. Kahidui ay ikaw sa makasasala. Ikagiyon ko inyo ha sa ini uminuli ha napasayloon sa mga sala din di taon na ha Parisiyo. Tabisan sino sa tagpalabaw-labaw igpaubos. Basaon na ha tagpaubos igpatangkaw.